алейкум. Жиырмасыншы ғасырдың нано технологиясы ал. Қараңыздар. Ортада шлагы. Қалай кетті жұмыс? Жұмыс, альхамдулилля. Спокойно келе жатыр ғой, спокойно. На ячейктің операторы. Алтай оқып кетті. Германияға барып оқып кетті Алтай. Мексикаға, кешегі Мексикадан келген есек қой. На Рикардо хозяина. Арендатель. Ячейктің. Приспособление. Так, да, бургурсы чурин приспособление. Оператор болдым, азат пен. Азат пен ең соңғы артын қарап қойатыр. Азат үлгерілмей келатыр уже. Жәлеп, көтеріліп отыр. Алда айттым ғой, көтеріліп көтен бір жетті. Алхамдулилла. Иә, уже предложение түсіп жатыр дейсің ғой жағы. Алхамдулилла, бұрау ойлап жатыр дейсің ғой. Бұл да бір Аллахтың жеңілдігі ғой.